Hello, paisok lamsogo Shillong TV YouTube Kokborok channel o tini 17 tarik, 6 mas 2024 ni norokno rina thangwi tongo bayasong. Norok video no kaham khe naidi puilani simi paithak jora buchiwi, ayang khe norok kuno buchiya khe success maya wngnai. Hwnkhe bayasong chwng sai mano thanai Sonibar o chwng success mankha 15 tarik o first round no chwng nono one house tei one ending rimani, hinkhe chwng orono success manjak. Norok thanai Sonibar ni video nai naidi. Bayasong, norok je somoi ang video rwnai aphuru no norok thwngdi, je somoi ang video rwya aphuru ta thwngdi. Jodi norok ang video rwya phuru norok thwngkha hwnkhe norok loss wngnai. Hinkhe aphuru kuno ani dos kwrwi. Tamoni hinkhe ang je somoio ekbar duibar success maya khe kisa gap khai ma rwo, tarpore norokno video ma rwo. Hinkhe bayasong norok sai mano je nai tongnai rok, hinkhe thanai o chwng tamo tamo phai kisa chwng obo nai nailainai. Hinkhe chwng sai mano thanai nini ek, dui, tin, char, panch, soi. Chwng oroni simi chwng aswk jora tei chwng target nainai, a bisingo tamo tamo phaikha. Naidi thanai o phaio 73 tei 58. Hinkhe oro bo 7, oro bo 7. Hinkhe tarpore tin bar lagatar 7 kokha. Tarpore phaio 2, 2, tarpore 2 waini kokha, hinkhe tarpore 2 tei 7, chini oro target phaikha, hinkhe tarpore tongo 5, chwng 5 no naikha hwnkhe 1, 2, 3, tin bar 5, hinkhe 0 naikha hwnkhe 1, 2, dui bar 0, hinkhe tin bar 5, hinkhe nai naidi. Same, 2 by 7 phaima haino o phaio. Hinkhe 3 no nai nai naikhe 3 tei 8, oro 3, tarpore oro 8, tarpore 3, 3. Hinkhe oro 3 char bar kokha, 8 dui bar kokha. Hinkhe norok nugwi mankha na. Tarpore chwng nainai 6, hinkhe 6 wngkha de chini oro only 6 tei 1 kokha, waini 6 kokha, waisa 3 1 kokha. Hinkhe bayasong oro nai naidi chwng target khai mano. Oro norokno ri rwmani 8 house, 8 ending, hinkhe abo success wngkha. Tarpore chwng oro success wngliya. Tarpore oro success wngliya chwng. Tarpore chwng sai mano oro norokno video riliya. Tarpore oro bo video riliya. Tarpore video rikha, tarpore norok success mankha. Hinkhe oro video riphano norok success manliya na, risiya video riliya dui din oro, hinkhe tarpore oro video rikha norok success mankha. Hinkhe bayasong norok joto ang video rinai toto nwng norok thwngdi, ar khe video riya phu hinkhe norok ta thwngdi. Hinkhe kha kao norok ani kokno buji mankha na hinwi. Hinkhe video no norok chajak kha hinkhe swkang share khainani ta pokdi. Hinkhe tarpore norok kwtal wngwi channel nai tongo hinkhe channel subscribe khaidi. Hinkhe je subscribe khai, like khai, share khainai rokno belai belai hambai. Ani channel o phai norok support khaima bagwi. Hinkhe bayasong chwng tinini nainai, tinini nainai hinkhe 31 by 39 phaio. Hinkhe o jaga no chini tabuk different. Hinkhe obono plus khainai nainai chwng 4, tarpore 4, tarpore 6, tarpore 8, tarpore tongo 4. Hinkhe haino hai chwng 4 manphikha. Hinkhe chwng ulta khai waisa nai nainai 39, 31, tarpore 4, tarpore 2, 2, tarpore 6, tarpore 4, tarpore 0. Hinkhe chwng oro 0 bo manphikha, 4 tei 0 mano, hinkhe yang ending o khe 6 mankha, house o khe 8 mankha. Hinkhe chini target mankha 0 tei 4. Hinkhe bayasong tei kaisa chwng nai nailainai. Tinini tarik bai chwng nai naikha hinkhe bo tamo man chwng nainai 31, tarpore 39, hinkhe tini 17 tarik, hinkhe 8, tarpore tongo 0, tarpore tongo 2, 4, 4, tarpore 8, 2, 6, 8, tarpore 0, 8, 4, tarpore 8 tei 4, 12. Hinkhe chwng 2 jaga mankha hinkhe 2. Hinkhe bayasong chwng tabuk norokno direct kuti ridi sinai. Norok je thwngna muchungnai rok thwngdi. House ending phano romwi tongmano tei abo phano romwi tongmano. Hinkhe tini norok kisa kostok ma khainai, kisa invest kwbang ma khainai. Tamoni khe ani target onek wng thangkha. Abagwi hinkhe tinini target wngkha de 4 tei 9, tarpore 2 tei 7. Hwnkhe o bisingo main ani target wngkha 7 no kisa hit ridi house ending o, hwnkhe tei 2 no kisa normal o thwngmai mano house ending o. Hwnkhe obo khe normal 5 taka, obo hit 10 taka. Naidi. Hwnkhe omo hai kheno norok tini thwngwi naidi 300 taka. Jodi oro mankha hwnkhe 100 taka profit wngnai, ar jodi oro mankha hwnkhe double profit wngnai, 500 profit. Hwnkhe bayasong, tarpore norokno rinai guti koyekta, norokno naidi 49, 94, 97, 74, tarpore 12, 24, tarpore 92, 29, tarpore 21, tarpore 27, tarpore 72, tarpore 47, tarpore 29. Okay, friends, hwnkhe norokno aswk guti rikha ang. Hwnkhe tini tei kaisa important guti norokno rinai. Obo wngkha de 12, 21, 17, 71. Obo norok thaisa bwswk khe thwngnai, 20 rupees khe phano play khai mano norokni itsa. Hwnkhe bayasong norokno oro je koto guti rimani, obo norok jotono play khaina nangnai. Norokno guti jodi bangwi tongkha hwnkhe norok comment khai sadi, oboni kom le tei guti ano oro rwi manya. Jodi bui hai, buini channel hai guti kwbang kwbang rwgwi ang norokno daily success khai rw mano. Buini channel no phiyokha hwnkhe norokno ang phunugwi mano proof borok bwswk guti ri tei bwswk jora tei success ri man. Hwnkhe norok kha kao ang abo salsa twiwi norok bai live video khainai. Bo channel o bwswk guti ri, bo channel o bomo hai khe choli, norokno ang pura phunuknai. Hwnkhe bayasong norok video no puila ni simi paithak jora nai tongma bagwi belai belai hambai. Hwnkhe video no kaisa share khaina ta pokdi, norok video no kaisa share khai ridi please. Hwnkhe norok chini oro taibo views bang rwnani norok chesta khaidi, abo joto norokni yagono. Joto views bangnai toto ang norokno success guti rwi manai. Tamoni khe support nango, support sara, tamoni khe support nango, support sara je kuno kaje chukya. Hwnkhe kha kao norok ani kokno buji mankha nai. Hwnkhe kha kao norok ang se kok samano norok twi kam khainai. Hwnkhe oroni bisingo norokno tai kaisa kok ma sanai. 81 chini booking tongmani, 81 tabuk phano phaiya kho. Hwnkhe 81 no norok thwngwi tongdi, norok bwswk jora twi norok tabuk hit lai tong. Ang le 200 taka hit ri tongo tabuk, tini hwnkhe 210 taka wngnai. Hwnkhe bayasong norok bwswk wngkha norok comment khai sadi. Bayasong tini bagwi aswkno malaiya tei next video.